pusing udah enggak, Enggak. mata udah enggak, Enggak. tinggal pileknya belum hilang. Sama COVID. Jangan. Nah kalau COVID kan nggak penciumannya nggak. Bulan nggak kerasa apa itu. Ini ya Allah udah 2 minggu udah. Ada giliran ngaji kemarin pembukaannya kan. Udah. Oh masih pilek kan atau nggak enak lah di rumah bilang enggak. Kalau pilek pusing ya, Nek. 2 tahun yang lalu ya kan. Iya. Suruh isolasi dia. Oh, oke. Isolasi apa disolasi? Isolasi sendiri dia. Ya, Ya, hati-hati ya. iya. Sampai nggak boleh keluar dari Pak. Saya juga dulu di COVID. Oh, di COVID. Iya. Nggak boleh kemana-mana sama orang ya kan. Pada tertutup jadi kita kumpul nggak boleh. Boleh, iya. Datang ngurus. Saya sampai 15 orang. Urut. Sama bunda. Paginya Ica pakai 3. Ya, hati-hati ya. Ya ya, sehat ya. Aduh, sabar dah. Dah. Terus sabar. 3 menit lah dia WA. Nek jangan ke rumah ya, Nek. Kenapa, Bun? Aku kena Covid. Ya udah, beneran. Aku kena Covid ya, Nek. Jangan ke rumah ya, Nek. Ya udah, enggak di rumah aja. Jangan ya, Nek. Ya. Orang kebanyakan habis pilek kok. Iya. Kalau pileknya bilang Covid ya kan. Iya. Jadi kalau mus Covid masih ada, saya bilang Covid sih. Nah, udah pasti itu COVID nih. Udah 2 Itu minggu. pintu digembok. Iya. Udah keluar. Makanan digantungin ya paling penting ya Allah kayak orang. Tuh, ayo kembali keluar dari itu. Ya masih apa namanya? Masih bagus tahanan. Iya. Kadang ngasih makannya. Heeh. Ini cuma sangkutin doang. Disangkutin sama pintu. Ya, Nek jangan ke rumah ya, Nek. Kenapa buat aku kena Covid? 3-3-nya lah. Bagus masing-masing kamarnya, Pak Haji sendiri. Kita sendiri. Kok bisa berkembang juga dari mana? Dari mana? Aku nggak kemana-mana, Nek. Asal mulanya pilek. Edi itu. Pilek-pilek. Haji Febrianto. Juga tuh dia. Alamatnya di mana? Boleh kemana-mana di rumah. Makanan kirim. Kembalinya juga jangan masuk karena kamar-kamar udah di dapur aja. Kasihan takut kena juga. Aku di COVID aku. Tiap hari siang malam boleh kemana-mana. 3 bulan nggak boleh. Datang orang sakit mulu maksudnya. Sama di COVID ya kan, nggak kemana-mana. Nggak boleh kemana-mana. Kasih makan kasih banget pun depan pintu aja kan. Dari ya Allah dicantumin kata saya. Udah. Datang ke sini, orangnya pada bawa sertifikat. Oh, sertifikat Covid. Sertifikat COVID. Ya udah sahur, sakop, udah pulang. Pulang ya kan. Iya. Kalau dokter kan begitu pilek aja Covid. Aduh. Ini wajib pilek doang. Naik jangan ke rumah Nek. Kenapa Bun? Aku kena Covid. Semua 3-3-nya Bun. Cek terakhir. Bagusnya kamarnya misah-misah ya kan. Coba kalau enggak. Sampai saya habis COVID 2 tahun, setahun sampai COVID itu 2 tahun COVID. Heeh. Ke lab di Harapan. Iya kan? Jadi saya check up, pernah check up tuh. Iya iya. Habis 3 juta, berapa ya? 3 juta semua lab itu. Nolak ya. Ya, hasilnya 0. negatif. Nah itu berarti Kalau nol, kata kan? dokter tuh, Heeh. enggak. Pertama tuh kan ini bapak COVID pak, Heeh. agak tinggal semua. Jauh bisa kita ya. Ini dua udah positif COVID, bikin senang pak. Heeh. Dan begitu labnya negatif, kok negatif ya? Emang apa dok? Negatif. Dari komputer sama yang salah. Iyalah. Yang enggak, ini hasilnya dari komputer negatif kan. Yang dari komputer sama yang salah. Betul. Kita kan dites langsung ya kan? Ya aduh. Sampai di langsung segala. Nah itu. Sing zamane itu ya Haji Burhan almarhum ya. Kita Pak Tongkang itu nopo. Iya, kumpul-kumpul nggak boleh. Orang saya stop ngaji lama itu tahun lebih. Nggak boleh kumpul-kumpul ngaji semua. Di mana kalian? Tapi di Capung sih masih. Di jalan ya Bu. Ngaji nggak boleh. Ngaji yang nggak dikasih ke teraweh. Oh taklim nggak boleh. Ya, kalau teraweh nggak apa-apa. Ah, Terawih juga jarang-jarang Bu, harus jaga jarak. Capung nanti Capung. Kita tabit. Soalnya saya nggak tahu sih. Soalnya di sini saya taklim biasa. Bisa nggak?
Ya ada yang nyolong-nyolong udah datang sama dia ya kan, tapi mereka separuh Padahal takut sudah. katanya. Jangan lah, kalau pelatih juga di sini. Laki kesini. Kan yang cycle. Bisa maksudnya cycle. Saya nggak pergi selati tapi takut jangan udah. Sini. Lebaran juga pintu sablak. Lebaran. Kok Iya, sablak aja pintu. sepi bunda, ke rumah saudara-saudara nggak ada yang Itu juga sepi sebetulnya. iya. Saya. Karena pintu baru nutup, cuma karena cuma saya yang buka, ada kan orang kan, Iya terbuka, Satu tuh. iya bareng. ah sekarang kena covid mati, tetap mati, ya kan? Jadi boleh takut sama covid, cuma jaga, Iya jaganya. tetap jaga, mentang-mentang nggak takut, Takut. langsung Netral aja sembrono, kan ya, sembrono. Jangan kena lah. lah. Kena, kitanya Iya. hati-hati. mati juga. Besok mati sekarang mati juga ya Pak Haji ya. Udah makan sih tapi tahu. Kemarin Dari zamannya bapak sama ngombe, dia bukan tidak takut. tuh lagi kaki belum covid pagi belum tuh pas sudah setahun baru Waktu Iya. dulu, biasanya 8 tahun pisang, jane wong biyen ki Pak. kayaknya belum tuh Wong boleh pas 40 dina. Iya. Terus 40 nang kamar. iya kalau saya kan dia udah 60 kali 70 saya kemarin lagi covid kemarin 69 Ada. Saya kan. Ya. Ada. ada Pak Wid ada Ya Udah, jam udah 9 lah. Jam 9. Ini mau kemana dulu? Ada. dari olahraga Di senam. senang Pak Wid itu senang Mana? Itu saya adiknya saya pernah sama bapaknya Oh. semua. Jadi nanyain Pak Wid kelihatannya bunda Bercanda. kelihatan tinggal Pak Wid di situ. Udah kalau habis senam nggak apa-apa, apa aja boleh kalau habis senam. Iya habis buang energinya sekarang masuk Itu aja goreng-gorengan, udah tambah. enak Tambah es. es lagi ya udah Baso. Biasanya begitu kalau habis olahraga. Tapi olahraga begitu, kalau makan-makan. Gimana mau kurus? Katanya gimana mau kurus maksudnya nggak boleh makan dulu ya kan Makanya habis olahraga makan bakso biasanya minum Olahraga, es iya makanannya malah sama tambah aja. betul penyakit. tambah gendut masa nggak ikut ayo senam nggak abut habis senam disediain makanan ya mau bener. Iya. Habis sama aja. nambah aja enggak nah ikut senam nggak abut di rumah aja ya deh dia senam Senamnya rajin ya. tapi habis senam Makan. makanannya habis Makanya, Itu dia. ya kadang-kadang dipanggilin bakso ya mau kan bakso enak kan bu Seger. iya aku dari pas kerasa Pak Wadud. belum mau bu Oh, Mang sama Bapak. Pak Wid ya yang lain aja Bu Nur Hati ada. bener hati mana tuh Bu Nur Hati ada. ini kan bu bisa ini Bu, siapa siapa? namanya nah ini Masih. nih Bu Rina ada. Nggak ada. ini ya ini namanya udah Ibu Asih. ya Ini sama sini, Bu. ini bu sebelah bu bisa pelan-pelan pelan-pelan Bisa nggak lah Pak di rumah sakit bilang nggak ada penyakit, nggak ketemu penyakit. Sekarang kan pasti juga diselak. memang sakit itu kalau udah sakit Kena kateter nggak? Yang ke diri selang pernah nggak? Nggak ono. oh ini Pernah di kejinya pernah diselang nggak? Ini lagi diselang. oh diselam
Oh, Biasanya efek kayak gitu tuh. Jadi nanti pipisnya tuh kurang lancar ya. Tapi nanti lama-lama juga stabil karena efek dari selang. Semenjak habis kecelakaan, nah itu kan kencing udah mulai sedikit-sedikit. Pas kesininya itu total nggak keluar sama sekali. Nah, berobat di rumah sakit. Banyak yang belum datang sih. Yang belum ketemu. Kemarin ada Bentar lagi lah. Ibu Udah habis sini aja. kecelakaan, Iya. tadi jatuh ya kan. Habis itu lama-lama kencingnya enggak nggak lancar. lancar. selang ya. Ibu Iya. nanti cari namanya kumis kucing sama pecah guling, ibu rebus lebih banyak. Terus Berapa kali? Terus Bu sehari 3 kali. Jadi itu tiap Pagi. tiap hari paling enggak karena kan itu prostat udah rontok ya Bu ya, dinutup. Tuh. Nanti keluar itu Rajinnya. Tapi nanti kalau apa namanya kan lagi di kateter ya. Anget nih ya. Nanti kalau udah kena kateter, itu rajin minum itu aja. Pecah beling, kumis kucing, rebus. Minum itu tiap hari Mas, pagi sore minum itu saja. Tapi apa namanya rajin ya. Tiap hari pagi sore dan hari ini minum besok enggak. Yang sekali aja Bu, rutin gitu sih. ya, itu juga kan pagi sebelum kita minum untuk sama gayang, tidur itu biasanya Itu kumis kucing banyak. Cuma emang kudu rajin Bu. Itu kalau sama habis jatuh, lama-lama kencing nggak lancar. Biasanya prostat rontok. Prostat itu kerak ginjal. Kalau batu ginjal itu langsung mampet total, dan nutup. maaf total sama sekali nggak ada di selain. Berarti batu ginjal, ya batu ginjal prostat ya pakainya emang obat itu. Kan di ronsen begini bahwa satu pun nggak ada penyakit, jantung bagus, paru-paru bagus, ginjal bagus, semuanya bagus. Ya. Itu juga ada yang ketemu batu empedu, tapi kan nggak saya rasain sakit, orang nggak sakit Jadi itu, tapi buanu Kalau itu nggak lancar. batu itu lainnya nggak kekencing. Bu. Nah itu Yang kekencing itu batu ginjal sama prostat. Ginjal bagus, cuma karena ada batu ginjal kan itu kayak kristal tuh. Kalau dia jatuh, nutup ke saluran, itu udah nggak kencing. Nah kalau prostat, dia dikit-dikit itu lama-lama mampet. terapi di rumah sakit kerja udah imbas masih tetap banyak. Jadi kalau misalnya kencing juga tetap nggak lancar. Itu kalau mau pakai, kalau mas kecil kan sih nggak ada ya, jarang kecil ya. Akhirnya kan pecah beling. Itu sama kumis kucing. Kalau ada malah campur sama itu apa namanya ciplukan yang masih Ya, agak ya, ya. muda, jangan terlalu tua nih, jangan terlalu tua. Itu rebus jadi satu. Nanti pecah Bu. Kalau udah pecah itu Hancur ya. hancur. Kalau batu ginjal keluarnya kayak pasir, kalau yang prostat butek itu prostat karena kerak ginjal. Ya ini diminumin air itu agak beningan. Iya, maksudnya karena sampai pakai kateter itu nggak terlalu kelihatan prostatnya karena pakai kateter ya. Tapi kalau sama udah lepas kateter itu baru. Sudah 2 kali pasiennya mencoba 2 kali Dilepas, nggak ada kencing juga. Mungkin yang pasang lagi. mampet neng lubang, makanya kalau kedorong selang dia kan geser, dia keluar, tapi dicopot mampet maning. Nah itu obatnya yang pecah. Ya makanya dokter itu nggak ketemu penyakit ini. Nah kalau udah kayak gitu ibu harus rajin minumnya, jangan hari diminum besok enggak, harus rajin biar sampai pagi sore 2 kali aja, tapi rajin. Sampai mau ya sekarang mau nggak itu kumis kucing itu daun yang muda, kalau ada kembangnya ada potek aja, daun yang muda terus pecah beling
Untuk belinya sih banyak. Betul tuh. Biasanya berapa? Belakang banyak tuh, banyak tuh. Banyak. Nih, ntar sama kelar ngurut ya. Minta sama siapa kita tolong nanti tunjukin itu. Yang itu kan Iya. Iya. Itu pakai saluran itu. Itu. Tinggal udah mana kasar. Iya. Itu aja. Oh udah kayak gitu pakai batu kim udah nggak bisa. Kalau udah kayak gitu, nggak bisa pakai batu kim. Ramuan ya Pak Uci. Iya. Kalau masih nyeri pakai batu kim bisa. Tapi kalau udah kayak gitu nggak usah pakai batu kim. Batu kim kan kapsul itu kan. Kalau sekarang kayak gitu nggak bisa. Tapi di apotek nanyain obat itu nggak ada. Jangan di apotek. Kalau batu kim itu bukan di apotek nggak jual Bu. Hah? Yang jual toko obat. Pantes kan nggak ada. Nggak ada apotek. Yang ada toko obat. Ini kan karisma. Karisma ya. Nah sama nanya di apotek ya nggak ada. Ada yang toko obat. Kapan? Iki saya mau wingi. Udah balik lagi ke sini. Oh. Acara apa? Ya, aku ngadu kok. Pak Wid, apa? Masa bapakku